Hnub no hnub vas thib 29 lub 6 hli na, peb cov kwv tij hab cov nam ntxawm peb suav dlawg tuaj ntsaa fij hab tuaj txug hov ntawm no. Mas peb tuaj saib laug Nkaj Yeeb na, kuv yog Soob Ntxawm xeem Thoj, peb tuaj saib laug Nkaj Yeeb. Mas hnub no tub Zam Pob Moj ib tug npua ib nkawg qab coj lug hu plig khi tes. Mas cov no yog cov laug kws lug nyob sau lub rooj no. Mas hnub no npaj tau rooj noj rooj haus li no na. Npaj tau rooj noj rooj haus, muaj zoo li no. Cov no yog cov kws lug thov suav dlawg khi ib txuj hlua rau laug Nkaj Yeeb na. Laug Nkaj Yeeb yog tus no. Muaj ib khob dlej lug khi hlua.